No hay según problema para con el congresista del Distrito 2, Manix Dalipe, si hay cambia con el Constitución del país por medio del Constitutional Convention o CONCON o Constitutional Assembly o CONAS. Asegún con Dalipe, para con él, igual ang este siendo na fin, el maga Filipino siempre el quien ay decidi si hay cambia con el Constitución del país por medio del un plebiscito. Masking cosa, igual lang man sa siyempre because ultimately, it is not Congress, it is not the delegate, Concondele, who will decide, but it is the people of the Philippines through a plebiscite. El cosa según debe hacer el mga quien ay crea nuevo constitución para del país, amo para presenta un constitución aceptable para con el mga Filipino. Debe hacer sila bonito el proposal para el gente acepta con aquel. Kay si hindi bueno el proposal, man reject el gente na plebiscito, useless, it will be a waste of time and resources. Mientras tanto, tacra también el congresista del Distrito 1, Celso Lobregat, que debe estudiar en buenamente el gobierno si cosa el más bueno na dos para cambiar con el Constitución del Pilipinas. Asegún con Lobregat, puera que gastoso el CONCON, tiene pa cuantos mag-asunto que debe considerar si con el CONCON ay sigi para cambiar con el Constitución del país. CONCON, at least elected for that specific purpose, ba? Now, habla también sila na who will be elected? Na baka aquella perde na kenya corre congressman o kenya corre governor o cosa ay corre na. So después habla sila caro daw el CONCON 7 billion for the plebiscite, and after that you will have a similar body to what Congress is right now. Asegún con Lobregat ay manjunta na otro semana el Speaker of the House y Senate President para discutir si cosa na dos el debe seguir para cambiar con el Constitución del país. So para conmigo, we will await what the both leaders of both houses more or less have discussed, and that will be discussed with us. El CONCON y CONAS el dos manera para poder cambiar con el Constitución del país como cosa quiere el presidente del país Rodrigo Duterte. Por medio del CONCON ay elegí el magagente na diila kada cual ciudad o provincia un representante quien sinta junto na mga delegado quien ay crea nuevo Constitución del país. Mientras por medio del CONAS ay man appoint el presidente cuantos mga representantes para sinta junto na Congreso y Senado para cambiar con el Constitución del país. Ta aparece na mga noticias kay mas a favor si Duterte na CONAS. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.